Ayan, ayan, ayan. Oh, oh yan, yan. Yun yung pagpasok. Ayan, oh. Ayan yung pagligo. Yan, oh. Oh, game. Video. Ayan. Woo! Ang sarap, oh. Woo! Yan ang nature. Ano makita ni Tin? Oo nga, yan. Sila, Lucia. Magandang advertisement yan. Ayan, oh. Doktor yan, naliligo sa natural na spring water. Wow! Inumin pa natin, inumin natin. Inom. Inom. Ayan, yan. Wow, kita mo naman yan. Talagang nature na nature yan, oh. Okay na yan. Ikaw, Iron. Okay na. Okay na. Okay na. Ako ang gumawa eh. Kulang pa. Ayan, si Aaron naman. Ay, grabe, no? Nakakaingit, oh. Sarap talaga, oh. Pagka naiayos to, mas lalong maganda. Ito ka, umarap. Yeah, boy. Yoko. Yeah, boy. Yoko. Wow. Sarap talaga, oh. Inumin ko ba? Sarap. Ayan, ang nature. Thank you.